rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bout kotún entezar goilla, kiyé gulila, kiyé neilla. Aziya 7 tarikor last, 8 tarikor cúru goriya. Onorare foila cúrur mazé de asé Rohingya hotá bout hoiyí, 7 tarik February 2024. Rohingya hotá bout hoiyí, héçe bútotti kissú hotá de asé. Háttene bec kom óile feñçai tuçai luwa foribó, kiyá gura bainde hone añárar hotá no fúner. Dhoóñr maincé fúner de ítara, Rohingya hotá hísabe yíanore follow goriba deri, aifot zagat no nizaiba. Halara bile bole bala raza. Mani hal, hal, hal hoóde Rohingyaye, hal no hal, hal, hal hoóde Rohingyaye thaim ore. Musibotor thaim, aramiyotor thaim, foicá hori asé de thaim, musibot, foicá hori nai, klantor thaim. Hindiriya hal, ek ek hal, juwani hal, bura hal, fua hal, eilla hal, thaim. Hal, zettór mazé maincór musibotor thaim guzori zagói, honódilla lolof daiyóre, manúic íbaye fore zaiyóre, thái faile manúic íbaye ki goré hoódde óile, ussara maincóre nuksan goróba. Yíanore hoódde, goré de beci issá, tisa tisa, 99 percent e goré, 1 percent e no goré, 2 percent e no goré, iín añárar community r bútore nai. Héndilla buza za, lot fa no za de tala, mui cóori. Clip onora de asé fúniyóre, fúnodde ítara like ó goró, share ó goró. No zanile hoódde cíkilo, zorurot mozineri. Tuñí golla de sór, like goró, en hoódde, thiañ dite hoódde no, thiañ di zindigi no diba di na hoi fari. Mane ar zonore foóñsai dite hoódde, like goró mane ar zonore foóñsai dibo. Toi Rohingya hotá iín, hala ragile bala raza, ransi ragile bole funsi raza. Maincé hoódde duniyar théng di no fare funsi raza, hoódde ransi ragile foila sutti ransi riya bore baade funsi raza de. E Rohingya hotá baára gan no hoódde. Baára yián no hoódde. Atikká górot gudiye beggúne fúne hísabor uore. Etodin baade ót fodde niki? Ar suye mani mari baiccót Allahu Akbar hoi hoi mare de, hon thaimot kúa fore de, ono bison. Tuáñr yó koume dui sair zone izzot ehteram gorédde tálla, tuáñr yó maincé bout kiyé sár hoó, ar kiyé no saitto hoó, ó, bout zone bout dhíla dhake. Aññí yó sáf hoiyé na. Tuñí etodin baade hoi faijjó de niki? Tuáñr boc, tuñí wanted óiyo de aijja 25 August 2017-ot, 18-ot. Tuñí, tuáñr uore 10 lak tiya Bangla sorkare enam raikké de, no dóriba, enko hotá hoiyé deri. Yar, yá yó tuáñtte 45 bosór, 50 bosór boc, 45 bosór boc. Tuñí yar age 45 bosór óiye de re. 2017, 45 bosór óile tuñí ful juwanir ottót mazé 94, 95, 96, ful juwanir ottót. Harbar ibá soli giyói de. Tuáñtte zana no foittó. Allahu Akbar hoiyóre tuáñr maincóre boror boror mari félai dedde. Tuáñtte zana foittó na. Tuáñr boc óiye de no tuáñtte. Bas haram ke. Tuáñre Allaye zainto no de de. Héndilla ekka kessú bútore buza zar. Kuni, kuni zagói en hoó añárar hotár mazé. Baki tuñí holomboror manúic de yián de Allaye zane, aññí to hono hoi no fari. Toi baki tuáñtte iín zanon accíl. Tuáñr maincóre mari baiccót Allahu Akbar en hoiyé de yiánor tuñí maáni tuáñi no fariba. Óite fare tuáñtte baikka accíl de furan, tuñí age hono maincóre mara darar mazé héndilla, kiyá eçe de kemor mazé video gorédde ítara hoódde andase, añára zaiyóre no dekí, añára dure. Añára zaiyóre no dekí, maincé hoódde. E guruf maijjé, e guruf maijjé, e guruf maijjé, en hoódde. Hé andase óileyo tuáñr rekod beci. Uitará rekod de beci de beci. Címar baáre aijja 40 bosór zodi manúic bura rekod aiyér, ítarattú óiyoré aiyér de tuñí dekór. Mane tuñí noiya uçíyoré yó hítarar loi tokkor di diyóre, ítarar ére foóñiccé goi rekod tuáñr gíno. Aijjó Allahu Akbar hoódde ni, ya fúno hoódde niki? Háilla gan uggúa dilam, gonar din zargói furai, attó firi nuaibó. Osómoye zudi somoi furai zagói, hañdile ki óibo? Tuñí koumoré osúlat mazé tuñí piyar gorí faittá, e sulat mazé tuñí, tuáñre koume piyar goittó, tuáñr hañdani aijja koume hañdito. Gonar din to zargói furai, ar to firi nuaibó. Aijja tuáñr hañda koume hañdito. Osómoye hañdile ar ki óibo? Aijja tuñí hañdile tuáñr faida ki óibo? Tuáñr koume, tuñí Bangalot wanted, Bormar mazé two tet, kemor mazé three tet tuñí. Janaza foribálla manúic asé né tuáñr foti? Hók banaila din, ítara mari diye, tuñí hoódde. Tuáñtte buzí fara foittó. Yá tuáñr osómoi aigiyé goi. Hon somoi? Hañde de somoi. Tuñí etodin baade ARU re bisar dor, koumoré bisar dor. Ar tuñí ailla hoilam de none, tuñí añár ducmon no. Behekot mazé hotá beci asé. Tuñí hoddin ebore hoidde. Abar uikká gile de, tuáñra maijjó de, híinore daháile taháile, tuáñra azad goijjó de, híin tin dekíle tekíle tuáñra ere kissú no goró fán lager. Toóu tuñí hoiyó de hotá híinor uore hoidde. Só sai, keén lage tuáñtte? Fúni só. RSO ye Allahu Akbar hoóde tará mujahed hoiyóre lokob dibo. Allahu Akbar hoói hoói maijjé de añárar fuaindóre. Allahu Akbar íba halla hoó foré, íba hon thaimor modé hoó foré. Aziya añárar maribár cómot aññí uggúa kolma foijjí de musolman, aziya aññí uggúa zati óiye baade, aññí zatilla ham gorí, din Islamolla ham gorí. Arkanor modé kiyamot foijjonto Islami zará ebadot goróiya, Islam dormo manoiya, Islam kiyamot foijjonto kayem táke fán. Yíanolla aññí jihador aññí cúru goijjí de mosolar modé añáre maribálla Allahu Akbar hoó foré niki RSO ttu, RSO r fuaindóttu, haiwanor fuaindóttu, RSO ttu ettór capacity óiye, Rohingya koumottún eilla gorí óre fuain biyai biyai óre RSO re di di óre añára Rohingyare maribálla diya foribó niki? Rohingya koume iín niki faiyé de? Híyan, cis híyan endilla no. Hoddin age uggúa maincóre bañdí, uggúa maincóre baindó. Raitte raibbór baijjaiyó, ARSA zabine, ARSA zabine, ARSA zabine enkoi. Raitte raibbór baijjaiyó, akérottí manúiccúare. Aññí tuñí maijjó buli óre nohoóira. Kiyólla nohoóidde, aññí nodekí aññí keéngorí tuñí maijjó buli hoiyúm. Eçé yó théli óre hoiyí de óile maf gorí diyó beggúne. Raitte raibbór baijjaiyé en hoó foribó dé, baijjaiyé no, baijjaiyé. Raitte raibbór baijjai baade manúiccúare beinna goddana haçiyóre górot felaiyé. Tuñí no aiccíla kemot? Tuñí no aiccíla? Aró ki hoiyó? Tuáñr ya oinno fathor ziíne dóijje, héçe de maincé siinné ódode. Manúic íbar beçiye hoódde, Nobi Húsonor manúice de, RSO r manúice, Ayub sáfor manúice, Nobi Húson sáfor manúice, manúic íbare haçiyóre, raittiya baijjai. Óre beinna goddana haçi diyóre górot felaiyé, manúic íba ikká ikká. Laçí sikká mar duñre fán, ikká ikká duñrer faní góror mazé asé dine. Háddisa ar maincé honikiyé tuli loi no farer, tuáñrar manúic baár kúla asé. Manúic íbar beçiye hoódde, tuáñra duni faáte maijjé, ehón añára sugún no dekí, ba hétara Allaye dekí, yomul kiyamotor mazé wallahi honikiyóre sár nai. Golot ARSA ye gorók, golot RSO ye gorók, golot Islam Mahaz e gorók, golot da asé Nobi Húsonor gurufe gorók, golot am uggúa maincé gorók. Nek ham goríba, jonnot faiba. Bura ham goríba, jahannamot zaiba. Hámaká duniyaittú eddin eddin bodola foribó, duniyaittú zaga foribó. Bal tuñí zodi eçe, toi tuáñre foribá icce, eçe manúic íbare zorat diya kolma no foriya. Bolle ekkene gorí fúnaileyó farir. Yián cisí niriya, neçe giyar mazé, WhatsApp or giyar mazé asé. ARSA zabi né, ARSA zabi né, ARSA zabi né. En hoi. Yar age areggúa maincóre. Saiya. Yar age ar uggwá maincóre keéngorí maijjé dé hoilé híin de hoóidde, manúic íbaré hoóite giya lage fán direct. Endilla hálot. Mane, manúic íbaré keéngorí maijjé dé. Ratiya. Bañdí. Fundoró uthíka gorí félai. Bañdí. Ó Allah, maijjé dé. Tuwai diri aya. Mane? Keéngorí maijjé dé manúic ínoré tuwailé, Allahe ek kisimor bura hálot gorí aró manúic ínoré maijjé. Ene? Te añára yá yó ki no hoi? Eilla gorí marer, eilla gorí marer. Añára keéngorí hoiyúm? Namorot añára bar kule ódode. Zará añára namorot así, añára bar kule. Te añára eçe hoi farir né, añára táile 10 tiyar, 5 tiyar, añára yó maramari daradari gorí óre, añára yó hoitám diriya. Híya yó hén goijjé. Ar Keéngorí maijjé dé iín añára tuáñrare dahái no fari cisín, daháile YouTube e dóre añárare. Dóre de táile añára cisín aró ki gorí no fari, dahái no fari. Kúla hále eneriya dahái no fari. Tóile yá yó tuáñra Allahu Akbar no hoó. Manúic tuáñrar hálot mozin eriya. Tuáñra manúic iíne maredde, dóredde, ende, tuáñra ode ki no hoó? Allahu Akbar no hoó. Allahu Akbar hoitá buli ore, ar suiye tuáñrare mari ore, Allahu Akbar, yó hámaka dase tuáñrare mari ore, yián no hoitó. Ar zeduggún manúic. Kemfor mazé ege Maimá 37, tarfore ARSO group asé, Nobisnar group asé, tarfore Monor group asé, Abdul Halimar group asé, ARSAr group asé, 16 zon, 20-25 zon táke, bade 10 zon táke, bade 20 zon táke, endilla eri diye. ARSAr mazé táki ore, ere táki, táki bade untú ziyán goittó hoó yián gorí. Zurur lagile Maimá ma dhaki fele. Tóile iín hodún, iín tudi eriyar kilip eriya, iín hodún eriyar kilip, dase iín, zeduggún manúic Bormaiye no dóre de hédun manúic, tuáñra dase dóri dóri, dóri dóri Bangalor giyare, sorkarore uda ki goijjé de, ziyol der de manúic iínore. Dóijje ziyol der, dóijje ziyol der. Ek kisimor manúic iín dase perecani faiyé. Yá Allahu Akbar no hoó, mor kéyale. Baki zok tuwai no de cisín, tuwai faile video abbar banaiyum. Allahu Akbar, subhanallah. Ehón tuáñr gín tuáñre diye na, tuáñr gín tuáñlla di feçai. Tóile ehón aiyó tuáñra aró ki goijjé? Ar usuye lorai goitto gole de no, thas thus gori ore hoggwá video gori kissú sandabadi, tarar kissú munafek okkol Saudi Arabor modde asé. Sandabadi gori ore to daily gor gori há fore, tóile ela partilla tiya tuli lintu bak zuk gori ore, tiya ore tuli bala bala hái ore giya goribo, bala bala kut findibo, tai findibo. E munafek okkol hín, hínor dara in ghotona óiye de. Kintu añárar hátiyari nuksani gori no fare, añárar zin accíl in nuksan gori no fare. Añára gonimot zin faile in nuksan gori faijje, Mog bagir átot loi za, di fela bai faijje, iba óilde ARSU. Iba ARSU ye, añára zodi cokticali óile ARSU ttu gulam bana foribo, eilla mone goijje de. Munafek okkolor munafek bafa. Kintu añár nozdikor modde bukot bazaiyore báiye báiye beggúne miliyore Arkanor ham goron. E zagar modde ARSU ye ulla bábiyore de asé añárare, tákile tarare de reduce yián. Ar uggwá party uttó no don. Yar age hoó party de ítara maijje. Abasta só. Tuñí hoódde híin sobut hodún na. Tuñí, Nobi Cán sábe ziín hoór, iín hodún sobut. Sobut hoódde, iín de asé, ítara goijjé de yían ói, ítarattú fusár gorá foré. Arkanor zobinor mazé hás gorí Nur Salam Cáh fottí ne náki aró honnó honnó manúic asé, ínottú fusár gorá foittó. Ítararé fusár, ítara Arkanor zobinot zoódde hattú fusár goijjé, sen hoittó ítara. Bout maincótti sobut asé, filhal añáttu nái, mogor maincé hoódde fúnir eri. Tóile háilla noóile ar zone sobut maite abar sobut tán dese na en hóbor. Hattú fusár goijjé diya. Tóile tuñí age tuñí kolma no foriyóre maincóre bicí zin goijjó yá kolma foittó no do, toi yá tuáñr gínoré maredde kolma no fori maredde. Yián tuáñttú gom gorí careful. Aijjó tuáñttú ek doca zadde. Ar suiye maijjé hoódde yián ek doca zadde. Muúntu zaiyóre aró ek doca, dui docar mazé, kiyó hoói no fare. Ekkán manúic e tin sair zagar mazé bosabas goríyóre manúic íba zindigi fúrai no fare. Boro zagói. Nizoré nize yó suicide gorí no fare. Jahannamot zagói. Te tálla yían mazé tuñí diya loi, lal diya, hala diya, dola diya, zoilla diya, tutar diya, mangala, kula bil, folana bil, dosana bil, ziín asé riya, mongona, mongona, napora, hatma, ziín asé, iín bekkún miliyóre tuñí ki gorí no faribá? Tuáñr zindigi fúrai no faribá. Illa nek kam goillé tuáñr zindigir mazé cánti ait fare. Ar baba riya, tuáñr fuaindór zindigit cánti ait fare, nek kam. Toi ikkini goríyóre háram goillé, háram yián zetón gattú neli no zagói, etón, dase tuñí nuksan hát táiba, nuksan perecani fat táiba. Tuñí zodi zonombor háram hoódde óile, tuñí tuáñr cúru óite céc foijjonto zedukkún asé, ín beggún háramor uore óiye de óile, tuñí dóngco óite deri nái. Tuñí dóngco óite deri nái. Ó ham inottú basi táko. Kula hali. Zindigi basaibálla kucíc goró yián. Fóti aró duwá maincór mesal ikkini goríyóre hoói, ziba añárar Rohingya Thaimodor, ore de asé koumor dui lombor mata accíl. Híba aijja Rohingya koumor akéri matat zaiyóre foijjé goi. Rohingya koumor awaz accíl uggúa. Híba aijja Rohingya koumor niró cóiyóre zaiyóre foijjé goi. Uggúa Fozol Kobir sáb, ar uggúa Afzal Hamid sáb. Uggúa Fozol Kobir, uggúa Afzal Hamid. Ene background-e bema hóraf, background-e bema hóraf. Inor hono diary nái. Background hóraf de ítarar. Bade no, ítara gom óibo bolla en hoiyóre, ítara zimmadari, haz kormo, mehénnot loiyóre ítara de asé ere gil de. Heddur foóñiccíl, koume heddur logil. Ar unnic bic te koum tiyattu asé hísabe, héçe no táibo de ki? Ítare ikká gorí, ítare ikká gorí, ítare ikká gorí, keri gorí gorí ore, uore foóñsa gobor duwa. Eéñte no. Foóñiccé goi, héçe zaiyóre ítara addu félaiye. Kiyá? Allar azab, Allar azab hotókkonor mazé fore yíanor honó station nái. Yían Allar azab. Hotókkonor de tuáñr uore Allar azab forer, yíanor honó ki nái, honó hísab nái. Ítarar uore yían Allar azab aiccé de. Na górot tái farer, na beçi fuaindóre foti ador gorí farer, na beçi fuaindóre foti tái farer, na tarár zindigi honó dhoilla furai farer. Allar azab. Ítarar foti ham goijjé de hodún fuain cóhid ói giyé. Yían mano. Tarár foti ham goijjé de manúic hodún cóhid ói giyé. Lekin ítara koumottí noforot, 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 noforot óite fare. Eçé bout góror mazé dui dilla, dui bák, tin bák. Kiccúye Rohingya Thaimodor main officer zibá asé, ítararé support goré, ar kiccúye beçaiye ikká support goré, beçiye ikká support goré. Kiccúye ikká, kiccúye ikká. Lekin goilleyó bout góror mazé hoijja ór. Beçaiye beçire di no fare, beçiye beçaire di no fare, bañzar goi dud asé, ínolla buliyóre. Ítararé, de asé na, beçiye indiyo di no fare de óibo, fuain cúain diyo di no fare de óibo. Boro giyói. Zindigi, sóna haliya no furu, dekíla de, manúic íba sokol age hondilla háidaiyóre, jamet accíl de, mozbut accíl de, dicár, Homor mazé emmon homi giyói. Óite gua surha surha abas di. Óine? Tuáñra te edún faiyí, buzí faiyí, en faiyí, ten faiyí buli ói ite ek koilla buijjé. Ite kurbainna óite cúru gorí óre hóc foijjonto zedún gil ya di dui tin koilla ite buijjé, kemore guñça donci óre ite kuille. Akérotte duniyanotte donci ói zagói. Allar azab hoó de yián dhoóñr hotá. Te ó nobi sáb ibá zolodi añta mesal. Na duniyat basi farer, na duniyattú mori farer. Ítara moloi yó, moloi mani jonnoti no, moloi mani jahannomi eno no, moloi mani iba kessú fonna, hodún Arobor fonna, hodún Hindustanor fonna, hodún Arobor fonna, ar ki Bormar fonna, endilla fore duniyadarire sinibollai. Híin loi, ebadot loi, jonnot loi hono taalukat nai. Añára añárar decor mazé moloire buzurgo buli thári, dase moloi hoile ita, iba dase ekkuare moloi hoile iba kurar loi, añddir loi, thengor loi, matar loi, nolar loi bone de, héndilla buli thári añára. Lekin hále ki iba héndilla no. Ite ki duniyadari sinibolla, duniyadari sinibolla itar ma bafe itare kiyóre mastori fonna foraiyé, Borma fonna, ibare moloi fonna foraiyé, Urdu fonna. Ite Borma fonna foriyó tura mura din, ó Bormar mazé leikké, hadis Kurani Bormisor leká asé. Ite kintu Inglish ikká giló farer, Mogor uzu giló farer, Musolman uzu giló farer. Ibe Urdu fonna foijjé, Hindur uzu zailó farer. Ar dase giyar uzu zailó farer. Musolman uzu zailó farer. Ín loi jonnot loi jahannam loi hono taalukat nai. Añára ki buzí? Moloi mani 90, 80, 90% izzot. Jonnoti edde izzot buliyóre age buijjílam deri. Ab keno? Tor ham tui goijjós. Hono mikká sai suri gori háibollai. Uggúa tui mastor boinnot de. Moloi boinnot, mastor boinnot, sai suri gori háibi de. Tor yián, tor ma bafe feca yián holom diye de. Ar kiyóre al der, ar kiyóre holi bagiri cíkar, ar kiyóre mekaniki cíkar. Ma bafe ziyán cíkar zare héndilla. Héçe bútore ítara duizon, ó nobi Husén sáb, zole ziyata mesal. Háli e cokol tui deikkó de óibo. Etolla azab faite deri no lage. Tuñí azab for. Age burai goijjó de óile, tuáñr fuainde burai goijjé de óile, tuñí goijjó de óile, basibolla hono kudrot nai. Kiyá? Gonar din furai zargói, tuáñre 1 bosóri tukin loi di feçáiye, 50 bosóror tukin loi di feçáiye Allaye. Mani 50 bosór óiyat faiba, honikiye 1500 din far din, 1700 din, 1800 din, bosóre 300, 300 óile hodin faiba tuñí? 4000 din far honikiye, bosóre 300 din, 10 bosór ma 3000 din. Há ki na? Toi kiye 10,000 far, kiye 4000 far, din, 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 gonda. Mane, endilla tendilla hodún thaim ollai, thaim hín furai gili goi, zaiba goi. Ekkán bala ham gorí faro no so. Tuáñr zoriya óiye de ekkán bala ham e foijjonto dahó, koumore. Añáre no, añí de hoi de háiddiri. Añí e hamman koumolla goijjí diya. Mane, zin, in tuáñlla hoi de, zin ere goijjó ya, daháiyo maincóre taincóre ham tam laçí suça, guli dheikka mar, dheikka mar, fatari mar, ikka mar, ikka mar, en hoiyó de, in niki tuñí dumburu, laiyare dase, laiyane lawiyane dahar gande boinna, iyanore dase, azad goijjó de, ikka mar, ikka mar, e ikka mar, age za mar, ar mundi zan, sugutu, sugutu. In niki sugutu, sugutu hoódde. Yián motolob óilde Borma hotár mazé sigothú en hoódde, yián Borma hotár training re. Age za. Yiánore tuñí ziyán hoiyó ere har ki hono honne sigothú mani tui age za. Age za. Yiánore tuñí gulgulla gorí ere kore suguthú, suguthú hoiyó, hoile hoó goi, añára tui nore golot dese hoó no goro, tuáñr fuainde buzile óiye. Lekin héilla niki, "Ei, ikka mar, ikka mar, ikka mar, ikka mar." Hín gorí niki de boinnar mazé tuñí. Luçor mal. De boinnare raite raibbo dui din fon bonduk maijjó de. Maincé buzer. Maincé buzer. Yián tazuro. Hokkor uzu, Sáñt dódde diyan ham goijjé né, wallai koume matát loibo. ARSAre koume félai di no faredde kiyá hoi fare né? Ítarar amol koume forai no faredde. Yián zainnó né tuñí? Ítara goijjé de hín koume forai no faredde. Ítara golot no gore de, insán golot. Firitta aiyé de, Allah firittare duniyat lamai diyé, hítara de golot goribo beci. Insán no goribo né? Éilla no. Dec azad goríyore golot dóri dóri fáñci de de. Bái bái hoiyé na. Dec azad gorí baade golotore dóri dóri fáñci de de. Endilla no. Hé, te. Íte no uçók. Aññí uçí, íte no uçók, aññí uçí, íte no uçók, aññí uçí, íte no uçók, aññí uçí. Ki? Mane, te tolla thaim asé? Ekkán ham gorí koumore dahó, mahábbot gorók tuáñre koume. Aste aste firi zaibe. Ei yián sára kemot goli uitare zorai diba, uitare mariba, uitar fiçor mazé, funsai goddana sai uggúa fuare uñri dóijje de, bidiyo ekkán beggúne deikké óibo. Goddana sai uñri dóijje. Te uñri dóri yiánor mazé, ki gorer? Marer. Ezzone marer, uñri dóijje, dóro gorí. De, óre zabi né? Óre zabi né hoódde? ARSA zabi né? No zaiyum. Uite besara ARSAr maare, bóinore, dadare, dadire gail dedde, buijjó né? Gail dedde, iín Azimuccán hoidde. Keén goríbo? Tattú de honó rasta de no dekér íte, íte hoódde fiça hátte faro, dháir dháir fiçer de, íte faro, uún aró gom bicí no mane, hoiyóre fiça, yián goródde ri. Tetella ekkán gom gorí, gom ham goríyore dahó. Ekkán, ekkán. Yiánor uore bodde arekkán goríba. Yiánor uore bodde arekkán goríba. Yiánor uore bodde arekkán goríba. Tuáñra zodi koume support no goille, wallahi gorí hoidde, añí nize baze goríyum support. Tuáñre koume support no goille, añí nize baze tuáñre support goríyum, 99% añí tuáñre support goríyum. Añí tuáñre héndilla goríyum support. Lekin héndilla no. Sasaya manúic uggúa. Dehón na. Dehón na. Manúic ibáre mariyóre ki faiyó? Uggúa manúic mariyóre koumi zulúm beggún hótom ói zaibói. Hó. Uggúa manúic mari koumi zulúm beggún hótom ói zaibói né? Noóibo. Tui ibáre engori maillí dé. Kemor mazé tuáñra asó. Ibár beçiye hoódde tuáñr maincé maincé. Nobi Sonor maincé maincé, Aiyufor maincé maincé. Manúic ibár beçiye hoódde. Toi ze kisimor maror, ibáre ezzonore maranor zoriya zulúm hótom ói zaibói né en hoódde. Zulúm hótom ói zargói dóile goró. Aijja tuáñr uore aiyé. Keén? Hoódde añáttu Nur Bocórore mari félaiyé. Ar uggúa ki hoiló dé, ar uggúa honnúa uggúare mari félaiyé. Tuáñttu fuain ar asé né, ziañta en hoitó saidde. Tuñí hodún zattáran cíkaiyó, tíkaiyó, kiyá tuñí honó Amerikar training di faribá né? Dahaitor boitta dahaitor training, suror boitta suror training, de asé, nahol zuanor boitta nahol zuanor, ze zattáran zane, taran de deri. Aine, tuñí manúic furai faribá né, ekzon, duizon, tinzon furai ere, kemottu beggún furai félai faribá né? No faró dóile yián zoriya honó ham no óibo bái. Yián só tuñí. Kes yián hondilla ódde. Só se, uggúa uggúa dhak. Accá, thík asé, ei, gorib. Añáttun torilla fuain nala, tui to añáttun fuain beci. Uite foranor dóñse dórmosor baf, en hoddúa. Añáttu torilla fuain no lage, añáttu fuain beci. Torilla fuain añáttu no lage. Ken, tattú yó gór asé, bari asé, bol asé, dasan asé. Te hoddé ite ar zonoré maijjé. Ite maijjé de itar guná kattú loti, en hoitte. Aijja azab tor uore aigiyé, hailla aiyér. Hailla, 5 din 10 din baade, itarar uore, tore maijjé hoddé itarar uore aiyér. Manúic ibáre raite rait bór mari, beinna górot mazé félai, kene ikká goijjar, kene zammar ikká zar, kene zammar ikká zar, kene zammar ikká zar. Wallahi, ibá beci dindar manúic de tolla. Guná maf óiyore cóhid ói giyé de. Subhanallah. Allah ibáre rahmot gorouk. Ene guná maf óiyore cóhid ói giyé de. Tóile endilla aró beci asé. Endilla, ó Allah. Endilla ar uggúa moloi uggúa yó hoçé uggúa fiçedde. Moloi uggúa yó uggúa hoçé fiçedde. Ó Allah, subhanallah, dekíle golar uottú uñri dóijje. Golar uottú uñri dóri, hodar, alekin goribi ni. Uñri dóri ar baade hodde. Yián ó yián. Iín hodún maincóre maijjé de. Ín maiyafuain koumor maiyafuain guzoredde. Dua gorí bad diyé de tálla marodde. Dua gorí bad diyé de tálla marodde. Añára sóke no dekí, maijjé de ín insán Allaye deikké, abar tuáñr maincé maijjé, ha, ín, ene ki nam? Nobi sónor maincé maijjé, ar sónor maincé maijjé. Arken Rohingya thaimor main ofisor ulda maincé maijjé de yián, ítarar maincé manúic de yián, uldar manúic de yián, dahá sobot, alekin bad dibi ne, ítara hoddé alekin bad no diyum. Yián bad diya de tuáñra hoçé de hókumot goittó sór bazi ókkol. Gonar din to zargói furai, ar to firi no aibó. Ó somoye hañdile ar ki óibo? Ke? Sona. Ar ki fúno? Ke? Ó bazi, ó citalottú aijja aiccé de, mui bát tát no dom en hoddé. Mui ó citalottú aijja aiccóm de, mui bát tát no dom, more kenen gorí maror. Ín 1 gónta, 1.5 gónta zodi hodún gura fuain gola bottí uri dóille, maille, eto dóilla goillé. Ya Allah, duniyate Nomrud sobsete best Allah dawa goijjíl de duwa, héçe gúil de Feruon. Ene, ítere maincé, ítare hoitó de, íte Allaré maintó, suguri suguri ba. Maincóre hoitó de, tuáñra añáre mano. Aññí zot diyum, aññí faní diyum, aññí faár baindum, aññí, añáttu firissá asé, añáre. Eddin bóle héndilla sóol uggúa, iye de asé, mura bútore zaiyóre, zongolor bútore mager goi Allattí, ó Allah zot dese na, mui, more koume no manibó de. En hoór Feruone, sóol uggúa iye zongolot mazé fúinne, sóole dak mari farar mazé aiyóre hoiyé gái. Hoóde saá goi, saá goi, tuáñra zaré Allah manor, íba hoóde sóoba. Allah, asóle Allah zibá asé, íbattú mager de. Zaiyóre giyé, ma koum duri duri giyé, hoóde kene, kene, hoóde illa, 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 illa. Tui bóle Allattú magor de asóle íbattú. Hone hoiyé de? Aññí hoóde sóolor hotá, duniyar mazé sóolor hotá tuáñra biccác goró de niki? Allah ye sóolor zuban kúli di. Allah sóolor zuban. Doñr doñr Feruon, Nomrud, Saddad, Karun, zeto dóilla giyé ókkol guzoijjé duniyaittí. Ín bekkúnor, beggúne age de hédun uddá tuáñrattú takot no óibo. Eçe honó uggúa zodi maincé aigge, hédun takot tuáñrattú no óibo. Aga, aga. Masalan, Feruon aigge, Nomrud aigge, Karun aigge, Saddad aigge. Doñr doñr tin, sair, fañs, só ar uggúa asé bóle baccá. Duniyar hókumot goróinna eriya. Ó, ítara aigge de, hédun fucó no táibo tuáñrattí, hítarar gúore dun ahol no táibo. Wallahi, ítara duniyaittú furai giyé. Allaye ekzonoré garit ó no der, meçi ó no gosér, edde faní ó no gosér. Duniyar honó boiyare zobine no gosé. Zibá Feruon Amerika loi zaile bac uçé, uicce Ferans loi zaile bac uçé, no táke, borof dile bac uçé de. Misiror mazé aní roidot fúañt dile héçe ó gom táke. Youmul kiyamot foijjonto táibo íte. Furai giyé. Tuáñra honti hodún neiliyóre sur, dahait, gunda, bormac, nicakur, gazakur, hé? Maincór fundo uzu hát di soinna, ar de asé ki nam hoó, hore, maincór háram cis felaiyé, foijjé, hé, híkka duñroinna. Endilla hodún zonom hóraf manúic aiyóre zodi gura koum tiyare thík gorí men hoddé óile honodin ói no fare. Kiyá? Bagor ickor mazé asé de, bagor ikko, ikko hoódde zonomor faní ziín asé iín eri. Ikko gorom uçér. Kuñuror ikko asé, masalan, kuñuror ikko zibá asé, zonom óde faní, híinor zonomor faní, bagor gín zodi kuñuror feçot dile udda, bagor dóil takot no óibo kiyá? Bak, bak, bak. Íte duniyare hókumot goríbo de. Zongolot mazé ítar hókumot sole de. Ar kiyór hókumot no sole. Ítar hókumot solibo de. Ítare Allaye galiyanot, cínat, eçe edún takot diye de. Engori añdittu añdi, folonattú folonat, dasanattú guri anci guri ere háblaibo. Íte bak. Ítar zonomor ickor faní zibá asé, íbar mazé ítattu hédun giya asé de. Íbar mazé ítattu, íba faní íbar tahásil ebbere, íba ítar lahasas hás. Tuáñra hodún honti bazi, simmiça honi, luwa feçoni. Kan hotá hotá ar. Endilla zonomor duc asé de hítara, zonomor duc hoilé zare dua durut no fore. Añára hadisor lon no fai, lekin uggwá jamaat giyé de eçe, cisiba fúnni de eriya. Zar zonomor mazé gorbor asé. Fúna foribo de, yián fúno. Zar zonomor mazé gorbor asé mani, tuñí azinna górot gólite salam di no golo, tuáñr foti cóitan goillé. Cóitan íbaye górot gúri gúri táikke fucá folana dasana, en ten dase bekkúnore, manúic górot asé dinore bekkúnore hoijja bazai di, cóitane. Hoijja toijja bazaire ratiya neitti. Tuáñr bou loi tuñí gúm giyó fúti. Saiyó. Guccá ubat mazé beçire re uçíyore, teng ham tam goríyore, beçittú yó gom lage, tuáñttú yó gom lage, gom laganir mazé de asé tuáñr ógiyoi ham yián. Edin uggúa foói. Golti manúic, hóraf maincór fuain, hóraf thaimor mazé fara goi de. Héldin uggúa maar feçor mazé tuáñr torfóttu uggúa fua faraiyé. Duwate no foró guccár sáñte, de beça dóro gorí, kéñsi, kéñs, dóro gorí thaith gor. Furai giyói, farai giyói, íte thaithot fori giyói. Guccár sáñte. Giyar hádisor zoriya beci issá yián kúlasa ariya. Bouwor hañsé tuñí ekbar giyó de né, cótan 10 bar giyé. Fua háñça uñça sokole surote tuáñr dóilla óile ítara háñça uñça cóitanor dóilla. Hodún fuain háñça, auzubillahi minash shaitanir rajim, astaghfirullah rabbi. Hode fuain hode íte ba háñça táñça cóitanor dóilla, en hode íte yián cóitanor dóilla háñça uñça de no. Ítar bafe dua durud no fore de, étalla íte cóitanor zonom óiye de. Ítar baf, ítar maare ekbar gil, íte cóitan 10 bar giyé, dua durud no fore, no fore de fuain ín hondilla, endilla foida óiye de. Hítara bála ham gorí no fare. Ítara dini ham gorí no fare, hom. Ítara soddari ham gorí no fare. Zonom hóraf maincór fuain de soddari ham gorí no fare. Eki? Zar zonom hóraf íte soddari ham gorí no fare. Etolla koumore piyar do, muhábbot do, halal ruzi, halal hamai goró, koume tuáñrare muhábbot goró, tuáñra koumore muhábbot goró, héndilla mazé zodi kúlasa gorí ódde óile, kúla ódde óile, Allah, Pakistanor mazé Imran Khan só, dec báñgi feler maincé. Imandari zubanot taçalir mazé uthibá ták gora no fore, a goijjó né, ere bútore iman dahá zar. Maincé deké, junun haro. In aire gaire, paduwa, maduwa, baduwa, in zoro óibo né. Bes, Allaye tuáñre, tuáñr maincóre gom gorouk, in añárar koum. Aró só hóraf ói giyé hoóde ítarare yó gom gorouk. Añáttu honó bukor fiçon nái. Zin hoiyí in Allar waste hoiyí de. Allaye sóiyi kobul gorí louk. Amin. Yián bade ar kiccú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lamba óiye.